e khublei phi ki para driver truck, kani ka jingpyntip cha phi, nga kam u president yong ka Truck Driver Association, ka GTDA, wa daw pynman i ya ka general meeting heitai ha Ialong Toll Gate, ha ka 30 tarik yong uni u bnai 9, 2024, kawa i por 10 baje i step. Dei u kyrpad ya phi ki para driver, wow ya wan phi ha katæ ka meeting yong i khlem pep, deiwa emlang phi wa i, yow man ki kam wa lai bait lai rynti. E khublei ya phi ki para driver. Nga ka General Secretary ryngkat wa President, kamwa da sñiaw phi katu ka tarik wa da pynsñiaw u President cha phi, wa ya wan chet rem cha kani ka general meeting yong i neibhah wa i jingthmu yong kani ka general meeting i toh u ya pynku, u ya tynrong i ya ki para driver, neibhah da yoh i chibun ki jingeh yong ki para driver yong i, hei jingtoh ha surok, lane hei thaw pynhap, lane hei thaw load. Tæ kam na chibynta i da lai luti, da thooh i ki lad luti kammon u pyrkhat luti da lai li mih chawah chaneiñ u li thooh ki kot ki sla, yow yoh u pyntyllun ki kam chakhmat. Sñiawbha ya wan chet rem cha kani ka meeting khnang yow yoh phi chibun i jingpynsñiaw jingitoh wa kani ka general meeting thmu ko. Tæ neiliang yong nga ka General Secretary, khana phi khajiak hei jingitoh wa kani association, jooh sñiaw wa chibun em ki paralok driver, nga leh kamwa da tip hi phi nga jan nga leh driver wa da lai kylleiñ kylleiñ toh kamwa da dang kini ki line chini la. Da jooh sñiaw i jingeh yong ki driver bun jait jooh chem ki luti. Neibhah i leh i ki driver katæ i man i kam ki masi kiwa kum em chari, mem nongpeit, mem nongyoo, tæ yoh chem jingeh, wi rap dei doh yong nga samen. Thooh na i ki lad luti kamwa da tip wa jooh em kani ka association ma, ha ki por wa da dep chadien. Thooh i ki lad luti ryngkat wa nga u president plus sa ki kattu katni ki member kiwa ya krehlang i chirup. Thooh i ki lad luti kammon yow pynlai bait, pynlai rynti ya kani ka association neibhah e khublei la ya kita kiwa da dep form dep seiñ ya ka, da jingsñiawthooh hi lang i chirup, deiwa ym ye ki ka pynlai luti, e kti noh ki ka chi i, katu neini chakhmat, deiwa krehlang phi dooh i leh sñiawthooh ym ye ka, kammon kammon leh dooh para member i, dei jingsñiaw kti lang yong phi ki para driver, yow phi leh yow yoh jingkyrchan phi, i leh yow yoh jingkyrchan i na phi, deiwa krehlang i chirup chirup. Khnang wa kani ka association yong i yow man ko jop, khnang yow yoh i tæ jingyarap iwa skhem, iwa kylluid, kamwa jooh man jan dooh ki para driver, ymtoh ki emlang dooh ini phi poh Meghalaya, kiwa da lai kylleiñ kylleiñ ki thaw ki state ma, da jooh yoh phi ka seiñ yong ki driver truck cha ki tawan ki state kammon kreh kam ko, i poh Meghalaya im em i. Tangwa dooh ini hi nga kyrpad i phi ki driver, ki para driver truck waroh, dei mynsiem wa sñiawrit i phi sñiawbha, ya wan chet rem, yow ap, yow sñiaw phi, i wan i thmu yong kani association yong i neibynta u leh bha ya para driver. Dooh itæ donhi, khublei chibun.